Ари асквш ауацӏала ареспублика ажвлара адкӏылараква ацри бызшваква руыс ргвы йакъвнарпуата йызнымкӏва тшазыркӏхьатӏ, йайчважвахьатӏ. Ауат зымгӏва йызчӏвахта абызшваква хчара йшазыбжу аргвынгӏвата йкӏьыдатагьи атдзакӏытагьи йапшыму щаквыргылраква гӏаргатӏ. Ауат йрыуазыкӏ Псынчӏва ажвлара адкӏылараква зымгӏва мачвазыцӏарцӏата ареспублика ахъада йзынадырхаз асальамшвъагьи. Айшыста йхӏгвалахӏыршвахпӏта, ауи ззынархаз ареспублика апхьартаква рпны абызшваквала апхьара сахӏатква хвбадза йгӏахънырхӏвахра шатахъу акӏвпӏ. Пшдза акӏцӏитӏ ауи сальамшвъа ажвлара адкӏылараква йыргӏвищтара, ауаса джьауапгьи заджвгьи гьгӏахӏйымтхста. Уахьчӏва абараъа ажвлара палата апны Молдованова Вера Михаил йпхӏа дхӏгӏалрайгватӏ, абараъа тшазшвкӏыта, швалачважвата, йатахъыта йырпхьадзузтын ачӏвагӏвчва йырхӏвауагьи зымгӏва ахъатаква зымгӏвала хӏалапшпӏта йырхӏвауа хӏапшыпӏта йчпара атахъу уыскӏ лышвхпӏ, ауи амщтахь уыста йхара атахъу рыцӏа йгӏадырпӏ лхӏван хӏгӏалрайгван, уахьчӏва абауи апш айчважвара акӏвхӏыршарныс хӏгвыгъапӏ араъа. Ари азынгьи айшвагьи адгалагӏвчва щарда йшазгвыгъауа алыркӏгӏатӏ, йауа ухӏварыквын ауыс йгӏащтӏумхкӏва йгьатыпушым, йгьхъйушым. Са схъатала сзайгвыгъауа зымгӏва йшдырцӏабыргуаш, абауи апш асахӏатква рпхьадзара йалырхӏара шатахъу йаквгӏашӏысуашла сгвыгъитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи учпара ахъаз йатахъхуш йалыргата мгӏвакӏ лахӏхныс сайгвыгъитӏ. Алархӏара хӏва гьакӏвым йшгылу араъа. Азцӏгӏара шгылу алархӏара хӏва гьакӏвым. 5 сахӏаткӏ йара йаъан, йрыквырххтӏ. Йаладырхӏатӏ ауаъа датша англис бызшва аладырхӏатӏ, йаъапӏ датшагьи йгӏаладырхӏаз. Ауаъа йнарахвын ахьанат йрыладырхӏатӏ. Йхӏымаз гӏахӏышвтх хӏхӏвитӏ, ауаъамкӏва алархӏара гьакӏвым. Ащаквыргылра йбатахъу араъа. Ащаквыргылх. Анира йарцун Чкӏала Георгий. Ауи аъара йгӏадгылыз асасчва зымгӏва йразыра ажваква рызнайырхатӏ, йащтагӏайуата рыпхьарала йдырраква рыла аминистерства ачӏвагӏгӏв ахъада Агӏан Нелли ажва литатӏ. Ауи лгӏачважвара апны ажвлара адкӏылараква аминистерства хькӏьала йнадырхуз азцӏгӏараква рджьауап рылтатӏ. Ауи йалыргата багъьата йгӏаргвынлыргӏвытӏ ауыс ащата дара апхьартаква рпны акӏву йгӏакъачӏваху. Зымгӏва зрытхӏауа сахьата абызшваквала апхьара сахӏатква рахъарысра акъраль астандартквали апрограммаквали акӏвшитӏ. Ауаса дара апхьартаква йкъаругьи лшарагьи рымапӏ сахӏатквакӏ ргӏахънырхӏвахра. Ауаса уахьчӏвала ауысква шцауала ауи акӏвапӏ: абызшваква анахьанат апкъыгӏваква йгӏархьшвитӏ. Хӏара хӏгимназия апны йхӏчпауа абаза бызшва дапхьара атахъыпӏ, амаль амамкӏва, дампхьузтын аттестат гьгӏайыртуам. Ауи хӏыгьгӏахӏымхъвыцтӏ, аминистерство указ нарщтитӏ. Ауаса йхӏчпитӏ. Ауаса дара анчва абачва йыртахъу ачӏвыйа? Щардата урышв бызшва дрыпхьуштӏ, щардата математика, йауа ухӏварыквын ЕГЭ ркӏитӏ. Абызшва ауыла йнадырскӏитӏ, йыртахъымызшвагьи рбитӏ. Проблема ду рпщылапӏ анчви абачви. Ауат щардагӏвдза йгьгӏаргвынгӏвуам, йгӏазгвынгӏвуа мачӏыгӏвпӏ. Ауат щардагӏвы гӏаргвынгӏвызарквын, ари хӏа хӏуысгьи рыцӏа йагъьхушын. Йащтагӏайуата анйара йгӏадзхъагылаз зымгӏва гӏачважватӏ, зымгӏва йара ауи ауыс ргвы йакъвнарпуан. Дасузлагьи азцӏгӏараква йырхъазымкӏва ари ауыс аъаща агъьызчӏвара атахъу йапшым амгӏваква ргӏаура йацхърагӏун. Ауаса апрофессор Пӏаз Сергей йгӏачважвара апны асабиква йшхвыцыркӏва асабигӏадзартаква рпны абызшваквала йрыдынхалра шатахъу аликӏгӏатӏ. Ауи йшипхьадзауала, асабиква йшщажьыркӏуа, йрыларкӏуа акӏвпӏ щатата йрауа, уадыргӏвана рдырраква йрылархӏара йапшым ацхърагӏагаквала йаладырхӏаныс рылшуштӏ. Арыпхьагӏвчвагьи ауи гӏацрыкӏтӏ, ауаса йара араъа датшагьи баргвыраквакӏ тшгӏахъыртӏытӏ. Анабачва щарда рпщылапӏ. Анабачва и асабигӏадзарта, асаби дшхвыцу 5 сквшадза хвбызшвакӏ йырдырырныс лшара йымата рхӏвитӏ, йхъачкӏвын абауаса йцӏарапӏта, йакъыльчкӏвын цӏарапӏта. Йбызшва дгӏазлыцӏыз ауагӏа йыбызшва йдырра атахъыпӏ. Анлагьи йнархарлагьи йнархата, уабазазтын уабаза бызшва удырра атахъыпӏ, уурышвызтын урышв бызшва удырра. Ну, хӏа урышв бызшвагьи гӏдыритӏ, абазаква къабард бызшвагьи гӏдыритӏ. Сиздырума, акъабардква дасу йбызшва рдырра атахъыпӏ, анагӏвайква рыбызшва рдырра атахъыпӏ. Апхъала мгӏвайсра, технический прогресс зырхӏвауа, сабапрагьи алапӏ, йубума, интернет йызлаталуа, ауи апны информация злагӏатырхуа, йыртахъу закӏы йызлапхьауа урышв бызшвапӏ. Абаза бызшвала ауи апны ага йгвасразтынгьи ауи апш щардата йаъапӏ общественный организацияква йгӏатарцӏалитӏ, ажважвква агьиква, ауыгьи сайгвыргъьитӏ. Абаза адкӏылара хӏва ауи апны сайт аъапӏ, сиздырума, йгӏатарцӏалитӏ абаза ажважвква, уысаква агьиква. Ауаса тӏакӏв тшацанарпахта рыцӏа ауыла, ауи ахьыла ашӏаква тшнадырхарыквын, рыбызшва ахьыла йазрымуаз алиматра рыцӏа йгӏашӏыхушызшва избитӏ. Йаргьи ауи асквш ашва, Абаза бызшва зымдыруазгьи, йыздыруазгьи, датша заба дкъабартта, зан дабазазгьи хъагьи зымгӏва йыртахъын ауаъа йалазларныс абаза бызшвала уарад. Ауи апш проектквакӏ хӏчпауазшва, сиздырума, ауыгьи акъраль ацхърагӏара уара ухъамаль уымбарыквын ауыгьи йамыкӏвта. Йазалхра атахъу аминистерство образования рыпхьарала 3 миллионкӏ сквша йгӏадзапхьадза апхьагаква ргӏацӏщтра йазалырхитӏ. Ауи мачӏзапӏ. Журнал пшдзачкӏвынкӏгьи йхӏымапӏ «Марамыз» журнал. Ну, ауи гӏапсарата йадылбалуа сиздыритӏ Валя Копсергенова. Ауи апшта сиздырума, ауи хӏалцхърагӏарквын. Рахьарыла апхьартаква рпны уахьчӏва йгӏалыркӏгӏатӏ абаза бызшвала природоведениегьи, историягьи, математикагьи. Ауи гӏацауырпахта, ауи экспериментальната рхъвыхрата йщаквургылхра ахъазла ауи йазрыпхьуш ъачӏвагӏагӏв дхӏымазара атахъыпӏ. Йахьъанахӏырхалакӏгьи йнамхъауа ачӏвыйа? Ахчи щти аъачӏвагӏагӏвчви. Айчважвараква рпны ари ауыс йапщылата щарда гӏаргвалашвахтӏ, ауат йрыуазакӏпӏ апхъала йакӏвшуз абызшваква рдырра рхъвыхраква. Араъа йалыркӏгӏатӏ ауи агӏарбараква шгвымхамыз, йаъан швабыж йбзита тшгӏазырбузгьи рхӏватӏ ауи апрограммала йынхуз ачӏвагӏагӏвчва. Араъа уахьчӏва астол гьагьи апны йызлачважвауа ауыс швабыжта йцӏулапӏ йгьи уыс щарда гӏащтӏнахитӏ. Йауаухӏварыквын, асквш 1990-ква рагӏан апхьартаква рпны, агород апхьартаква рпны абаза бызшва йапхьарныс асабиква дасу йбызшва, къарчаква къарча, абазаква абаза, ауасамцара йапхьарныс йщаквдыргылтӏ. Ауи агӏан арыпхьагӏвгьи гьаъамызтӏ, программа гьаъамызтӏ. Йара ауи шу йгӏанхатӏ ужвыгьи, ауаса арыпхьагӏвчва аъапӏ, ауаса дасу йара йметодика лихын ауыла йбзазитӏ. Ауи аметодика, урышвта йхӏвапӏта, обобщить рчпахта, апхьагаква щти апрограмма йгӏацӏырщтырныс, дара-дара йгӏацӏрымщтушызтын цхърагӏаракӏгьи акъраль ахьылагьи аминистерство ахьылагьи йгьаъам. Уахьчӏва йара ауат асквшква рагӏан акытква рпны мчыбжьыкӏ апны хлитературакӏи гӏвбызшвакӏи йапхьун асабиква. Уахьчӏвала гӏвбызшвакӏи щти литературакӏи хӏа гьгӏанымхатӏ, йгьи уахьчӏва йгӏащтӏырхыз ауи акӏвпӏ араъа апны йызлачважвауа, асахӏатква рыцӏа йрыщардара. Ауаса апхьартаква рпны асахӏатква йрылархӏата абызшва рдырра ауыс зынламкӏва тшахӏваджьуашма хӏва азцӏгӏара гӏагылитӏ. Ауыгьи цӏабыргыпӏ. Тӏакӏв йхъацӏауа ачӏвапӏ асабиква рыбызшвала рыцӏа щарда йынхарыквын, абзазара апны рахӏа ласы йгӏадрысабапуа йалагушта. Ауи заджвгьи йгьидырам. Ауаса ауыс йшамзарархуш багъьата йгӏахӏгвынгӏвитӏ. Хӏара хӏгимназия апны хбызшвакӏла йадрыпхьитӏ. Черкес бызшвагьи адрыпхьитӏ, къарча бызшвагьи адрыпхьитӏ, абаза бызшвагьи адрыпхьитӏ. Асаби йани йаби рыбызшва аквымшвузтын йцӏгӏитӏ дабацуш, запш бызшва йайырдыруаш. Йгӏайтахъу гӏалихитӏ. Айхӏарагӏв абазапӏта абаза йапхьитӏ. Ауаса черкес бызшва йапхьауагьи, къарча бызшвагьи йапхьауагьи ауи йцри бызшва дапхьитӏ рхӏвитӏта аттестат йаныта йыртитӏ. Ауат русгьи йбзихатӏ хӏа хӏапхьарта апны. Йбзипӏ. Аджвгьи йтахъыта дапхьарныс йыбызшва дгьгӏанхум, дапхьагӏвацазтӏ. Сара йшазызбуала, асахӏатква йутахъызтынгьи йрыщарда, йутахъызтынгьи йырмачӏ, асаби йыбызшвала дзымчважвузтын, апхьарта апынгьи ауи апхьага йану гьгӏайгвынгӏвуашым. Ауи ахӏатырла хӏызынхалра атахъу патриотизм. Ауи мачӏкӏ йхъыркъьата йухӏварыгьи йшутахъу уадзхъагыл, ауаса дасу дгӏазлыцӏыз ауагӏахъа бзи йбузтын, абызшвагьи йырдыруаштӏ. Ауи ани аби рпщылапӏ. Апхъала ари агород йту асабиква ракӏвызтын абызшва зымдыруа, уахьчӏвала акыт йтаквугьи асабигӏзартаква рпны йцауа асабиква зымгӏвагьи урышв бызшвала йчважвитӏ, йауахӏварыквын азаман датшахатӏ. Абар ужвы «Эльбрусоид» рцхърагӏарала мультфильмква абаза бызшвала йтахӏкӏтӏ. Сара дсымапӏ спи йпхӏачкӏвын, гӏвыджь йнадзитӏ. Агӏвыджьгьи йадзхъасырчӏвитӏта мачӏкӏ йапшитӏта йыркъычӏитӏ. Йауахӏварыквын рыбызшва цӏолата йгьырдырам. Са счвгьи дсырдыртӏ, ари йылсырдырныс амаль гьсауам. Абазала слачважвитӏта урышвла дгӏасачважвахитӏ. Рымачв адына ателефон йазычпата йгӏадрийитӏ ужвы. Ауи атехникагьи, интернетгьи, сиздырума, абзазаща шапсахызгьи, ауат зымгӏва йалакӏыта йпроблема духатӏ ауи, дасу йыбызшва йырдырра. Асаби аунагӏва апны йазалхта, дашӏамсуата, йани йаби йыбызшвала йгӏаймачважвауата ашкол апхьарта дцарыквын, Арыпхьагӏв йхъазаджвыкӏ аджв ауаъа йчпуш, йа асабигӏзарта. Асабигӏзарта апынгьи йазалхта апхьара сахӏат абаза бызшвала йаъазтын, ауыгьи дауыспӏ. Ауаса абна джьарщарныс, апсабара бзи ддырбарныс, сиздырума, апхьара сахӏатква урышв бызшвапӏ йызлакӏвдыршауа. Ауи апны йгӏалцӏхитӏта, ауи абари апроблема дута йгӏагылтӏ уахьчӏвала. Абызшваквала апхьара сахӏатква рпхьадзара хвбадза йахънырхӏвыхра шатахъдзу йатаркӏвах багъьата йаквгӏашӏастӏ хӏреспублика ажвлара адкӏылараква рунашвачпагӏвчва. Ауат йшырхӏвазла, ауи ахӏуагӏахъаква рыдзра гьхъарахазлушым. Ауи ажваква гӏадырцӏабыргтӏ ЮНЕСКО апхьадзараквала. Ауи аорганизация йакӏвныршаз архъвыхраквала Кавказ ауагӏахъаква сквш пхьадзарапӏ йыртахъыху йыдзра ахъазла. Зуыс рахӏагьи гымхадзахуз, пхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква йрыуу хӏара хӏакӏвпӏ. Ауи алцӏла араъа йгӏадгылыз зымгӏва хӏхъа гӏахчара хӏара хӏыхъвда йшхъву гӏаргвынгӏвуата йапшым апрограммаква ргӏаджвыквцӏара хӏшазыпшу щаквдыргылтӏ. Сара йшазызбуала, абра ужвы йаналачважваз агӏан Эльбрусоид Гӏащтийгӏв йшихӏвазла, ауаъа швыбызшва бзи жвбузтын, ажвлара организацияква, къару зму, сиздырума, предпринимательква, хӏаракьатчпагӏвчва, асабиква хъызхуаш ажурналчкӏвынква, асуратква зигӏвата йчпата, сиздырума, ауи апш амаль щарда аъапӏ. Ауи апшта хӏара хӏхъамаль гӏамбахуазтын, аминистерство хсахӏаткӏ рчпитӏ, пщсахӏаткӏ, гӏвсахӏаткӏ аладырхӏитӏ хӏва, ауи йапсахуаш дукӏ аъамызшва збитӏ. Са йшазызбуала, ажвлара организацияква йанакӏвызлакӏгьи йангӏаджвыквылуа алагата, гӏвын-гӏважвакӏ цӏуаштӏ ауат организацияква нхауищтара. Абазаква ари апш ачӏвагӏвагӏв дхӏтахъыпӏ рхӏвата, аминистерство ачӏвагӏвагӏв дхӏтахъыпӏ, анахь йанаъа ари апш юрист бзикӏ дхӏтахъыпӏ агьипӏ хӏва. Москва, Ленинград аквта вузква агалагьи рыцӏа бзита йдрыхӏазыритӏ ауи цӏакӏыра залайа. Абауаъа апны йырщтита, адъалара дырчпалта, угӏайхуаштӏ, араъа уагӏахъа урыпшдзуштӏ хӏва дыдрыбагъьата, нархарата йаъу зымгӏвалагьи ачӏвагӏвагӏв дхӏымрыхӏазыруата ауыс йъахӏхӏвауа апны йгӏанхуштӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йара йтахъызлара атахъыпӏ. Ауи йара йтахъызлара ахъазла дызчважвауата дубжьара атахъыпӏ. Са саба ашкол дынхунта, са аинститут сангӏалга йгӏасайхӏвуз ауи акӏвпӏ. Асабиква, акыт асабиква рыбызшва рдыритӏта, ауи уже пщба йызбыргылра атахъыпӏ, йхӏватӏ. Хвба гӏайынхушищти йгӏайнымхуши бабапӏ йызпщылу. Ауи хпа йызбыргылма, пхъа йазбыргылхтӏ, йхӏватӏ ауи. Йауахӏварыквын акыт йту асабиква хвитта рбызшвала йчважвитӏ. Датша закӏы йазыбжьушызтын ауи бапхъа бахвитпӏ, йхӏватӏ. Ну, ужвы йшызбауала акыт апынгьи ауи ауаса акъала-бзазагӏвчва рапшхатӏ, ага йгвасразтынгьи. Ауаса хӏыбызшвала рыпхьагӏвчва ргвгӏанагараква датшапӏ. Апхьара сахӏатква рпхьадзара швабыж магӏны ду шрыму гӏалыркӏгӏатӏ, йалкӏгӏата абыжь-классква рпны. Са саззыргӏвытӏ йырхӏваз зымгӏва бзидздзата, йсгвапхатӏ йырхӏвазгьи. Ужвы йшгӏалагаз апшта ацӏыхъва йтагылата йашӏамсуата ауыс ацӏыхъва йырзынардзузтын, йгӏащаквгылхпӏ хӏва сайгвхитӏ. Агвыгъара гӏадзуа абзазара гьыдзита, са сгвыгъитӏ зны йщаквгылхпӏ хӏва, ауаса уыс баргвдзапӏ зджьара йгӏанымхауата. Ауыла йгьаугвынгӏвитӏ ари ауыс ауи аъара йшмайрам. Ауи ацӏыхъва ауаура ахъазла уыста йырхъйара атахъугьи шмачӏым. Ага ауаса йаъазтынгьи ари анйара йалаз зымгӏва йазхъарцӏитӏ аправительствагьи ажвлара адкӏылараквагьи, арыпхьагӏвчвагьи анабачвагьи агвынгӏвыта хӏысабиква рцри бызшва рхъмаштылра йшацхърагӏуш.